apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Magda ka man nandita sa sangot sarming si Kamerna. Apay ayalakay, agpapapintasak nga rod man. Oho! Uray ka sano ti panagpapintas mo. Naalas kan tulat ta. Ay nawaw! Kita mata bagim. Nakaluklukmag ka. Saan mo't akasta ti pamagim hindi ka asasawa ta? Ha? Ay na, uray agpatpat nagka di ta sangot ti sarming. Oh, naalas kan tulat ta, Mirna. Ay nagalas kat ta ugali mon kardo. Naalam lati kay kayat mo kanya. Ikasta-kasta na kang. Kapudno mo ti bagbagak. Apay masaktan ka. Talaga mo't anaalas ka. Uray ka sano ti aramidem apa nagpapintas mo. Bakit? Woo! Bakit? Apay anabartek ka nagawin. Wah. Diyan na labdan ti awis ni Pare Narding. Iso nagset kami baset. Ay, umay ka man kiti, bakit ko napintas? Ay, nawaw. Nagpintas ka talaga, bakit? Umay ka man, bakit ko napintas? Anay ko, apay nga, kitos ka ngay. Di nakman paglulukwan si Kakardo. Ay, sana ka mang lukluko. Kano, nagpintas ka mata talaga. Ay, saan agita alakay? Makiliti ak. Rumarak pa, Mirna. Papanamanan. Mapanak, ijayan da Pare Narding. Ang mga numabartek ka manin nga agawin. Depende Apay depende. Siyempre, no dagpainom, di mabarte ka. Ngumno awan, di awan. Ay, nawaw. Sige, mapanak ko. Isat mo pa, Pare Cardo. Uwan, pare. Ay, naimbag ka pa ita, napintas lata ni bagat mo. Papayakas natin ako ng pare. Basta napintas lata ni bagat mo, pare. Ada ka di pare ko, pare? Pare. Nakalos-los siyang tumangamin ni bagat ka. Saan mo't akas dya, di ka asawa may? Nakasiksik si ide. Kita mo't tatana, pare. Kasla mo naganak iti sa nga pulaw, iti kinalos siyang na. Kit mayat pa'y mo't lang ti pamagi ni Mare, aging kay ta, pare. Manglukluko kamit, pare. Kano nakaluklukmag. Pati jero pa na. Kasla karamba. Unay kan, pare. Chins topic man, pare. Ay, kato na. Agsyat tapay ngamin. Uwin, pare. Agsyat tapay. Nay! Di ka pa'y nakaluto, Mirna? Ay, kwala kay. Adang amin na panak. Napanamaya. Di ka pa'y nakainaw. Di ka pa'y nakalinis. Kwa. Apay, niya ngay tinararamid mo, nagmalmalam. Walang aro din, ti sabali at trabaho. Di mo pa'y maaramid, itinasayatag, iti trabaho, diti unag ti balay. Ay, kwa. Sige, tagluto akong lakay. Sanain. Napana alamanganan iti restaurant. Ay, nawaw. Apay nga taan nakaungungot nila kay ko. Kanayon nakaungtan. Basit lang ang abanag pagungtan na ko. Ang numabartak. Nakalala ilumag. Nasaya atakmat nga asawa ti ko na.
Ay, anya nga tatirumbang nga aramida. Nay, si kamot ti masabat ka, Mirna, anak ka. Ay, da kayumot gayam, tatang. Nagkapuan niyo. Nagapuak di tatirsina ni Suping. Ay, wen, nakita mo nila kay Mau. Nakakitaan niyo, tatang. Ijay tirsina ni Suping. Kadwa na ti kumpare na ni Nardeng. Ha? Madama ti inom da ita nalabsak ida. Ay, oo na yan. No kasta. Arak manan ti sangsangwunda. Kiwi na. Anya pa'y kumangay. Ay, awan man nga ruden Nana Suping, arak mampay. Masama butilya ti arak. Ay nabartekan sa matan barok. Saan pay? Mungtod ka kiti ti arak. Ay uston kardaw, nabartek kayon. Pare, amang ano di mo kabalan ti agawid. May kalagi din pare. Abay yan ti pagkungkunam kanyak. Abay kapoy, matibay ito, ano? Ay nawaw. Uminom ta pare. Dani, makaumay di balay no agawid akadagos. Sige nga ron pare. Urayan na. Tasyak ti mga lay ti arak kanina na Suping. Terasa mah. Mangala kamu tanit ti pulutan. Hello, honey, my love. How are you now, honey? Nakapimpintas ka. Umunag ka pa, lakay. Wala. Ang tugaw ka, lakay. Nakapimpintas sa talaga ti honey, my love, so sweet ka. I love you, honey, my love, so sweet. Naiturog nan ga po itinalaos abartek na. Talagang sakit di amayat no nabartek nila kay ko. Nakalala ilo ni Cardo no nabartek. Nay, nakapasyar ka mo, Maray. Wen man maray, umayak man makiis-istorya. Aywan Maray. Ay, madamag ko man maray. Maipapanitian niya. May papankin ni pare maray. Nilakay ko ti kayat mo asawan, Maray. Katwan asino kumapay ngay. Kuang amin mare. Damagag ko no nalailo kan kanila kay mo. Ngamin, nilakay ko, santula nalailo kanyak no mabarte. Ngam no saan anak kainom, ay na, di nakpagan anong, naalasak ka no. Ay na, wow. Kaya't mo asawan, Maray. Santulan ng lailo ni Pari Cardo, no mabartal. Tumpak, Maray. Hustot ako nam. Ay kat, amumon ang arot ti aramay dem, Maray. Simangpot kamot gaya man, lakay. Wayne. Ay, makabannog ti kastoy. Ala, aginanakan lakay. Apag huston to, numaluto dya ilutlutok apang rabyanta. Agawam, tani mabisina kon. Nabambannog ti tao. Nagbayag ka nga glutaw. Wen, lakay, mabiitan day dyan. Mangipapudot ka matan iti pagdigos ko, tagdigosak. Nagdagaang. Sige lakay, mabiit laang. Agawam Nagbuntog ka. Nana Suping, gumatangak man. Ay, mabiit laang. Anya ti gatanga, Mirna. Gumatangak man iti arak, nana. Ha? Gumatangak iti arak ko, nak. Arak? Apay, pangan-anwam iti arak, Mirna. Di mo kunaan nga uminom kamat. Ay, kwa, Nana Suping. Imbaon nak nila kay ko nga umay gumatang iti arak. Ala,
Lakwanda ko nana, tapno makaawid akmet la adagos, kanay rumabiin. Ay, aguray nga raw, tamangalak itigat-gatanga, Mirna. Nay, napnapan na mo, Mirna. Ay, ikwa lakay. Lakay, nakapalpaka ka din. Apayaya. Sikat idamdamagag, kagdamag ka makanya. Napanam ko na. Napanak ijay ayan ni Nana Suping. May kamankit di lakay tagsyat ta. Anyat ko na. Uminom ta, kunak lakay. Ha? Kayat ko asawan, agsyat taman. Na. Apay, adapundom nga arak, Mirna. Ado kardong. Iso nga umay ka, tagsyat ta. Ayan na. Nagpintas ka talaga. Honey, my love, so sweet. Na, lakay. Siguro na napintas Doy, isyat mo ba ikit? Honey, my love. I love you, honey, my love. I love you too, honey. Awan, umarta pitikin na pintas mo, honey, my love. I miss you. Lakay, honey. I miss you to, honey, my love. Gumatangak man na Suping. Anya tigatanga, Mirna. Gumatangak man iti may sa karton nga arak nana. Anya, may sa karton. Ni, apay, nagadumatan, Mirna. Ay, kwa nana. Abastuman ka no nilakay ko. Anya, imbaon na kamanan. Ay, nana. Abasto na ka no. Tapno sa anon amasapol arumwar no uminom iti arak. Ijay laangan ka no balay mi nga uminom. Ay nawaw, wala niya. Nasaysaya at sangag paisaw no kasta. Iti kasta, saan da nga aglaaw-laaw dito, inumabartag ta. Anya tigatangam sabet. Gumatangak man iti asin, nana. Mabait laang. Adto yan tigat-gatangam nga asen sabet. Agyaman ak, nana. Adto'y matibayad ko. Agyaman akmat sabet. Aywan, imay matatay ni Kumarim Amirna. Imay gimatang iti nga karton nga arak. Ha? Pangan-anuan na nga iti nga karton nga arak, nana. Abasto kanumat nila kay na. Tapnosan kanon arumrumwar amapan agin inom. Ay nawaw, nagadun ngay. Agasam man ta nga karton. Uwan nga rod Ni, da kayo matgayam tatang. Apay naggagapwa manakaw. Ta nakabaklay kamot iti karton. Ay, kuha tatang. Kanya nga tilinaw na ita karton na binaklay maw. Kuha tatang. Ay, kamuti. Kamuti ti karga na to'y karton a binaklay ko tatang. Order ko iti kaaruba. Imbaglaang amirmeryendaan mi amapan ijay talon tatang. Ay nawaw. Nagadumot na kamuti daytan. Abastumi daytoy tatang. Da kayo ngay, sa dino ti papananyaw. Nagawid ako da. Nagapuwak iti ni Parikarding. Taday naramid mi ijay. Kasta aya. Sige, agawid kayo nga ruden tatang. Taagawid akmatang. Anyang lakay. Kurang mo ka di pa iti arak, ha? Abay, mapan ka pa gumatang. Honey, my love, so sweet ko na pintas. Sana na masapol ang mapanak. Gumatang lakay. Abay ay, honey, my love. Ito kurang ko pa iti arak. Ato ti pundok lakay.
Ay, na, wow. Ay, sa dino, ayan na. Nangalamay, honey, my love, so sweet. Ginatang huwagin ni Nana Suping. Sa nga karton ko naman, ha? Anya? Ado dapas to talakay. Iso nga uminom, tanga uminom. Ang lemas tayo ti arak. Ay, na, wow. Ito, wala bakit ko napintas. I love you, honey, my love, so sweet. I love you too, honey. Ayan nila kay Mau, Mirna. Nakaturog pa ila ang tatang. Unay na itang araramidin yun. Apay ka di tatang. Apay, ti ko na yaw, diya ka mo ter aramidin yaw. Ha? Napanak idikalman itirsina ni Supeng. Kaya ko na naging matang kakanaw iti siya nga karton nga arak. Sugayam di binaklay mo a karton, hindi nasabat ka. Inulbudan nagpayain. Gapo iti dayta nga arak. Kunam kamuta iti linaon ti karton a binalay mau. Ay, kwa tatang. 5 basak metla idikalman dito balayaw. Kahit nakita kay nga inom kanila kay mau. Dahil talagin inom ter aramidin yun. Kwa tatang. Kasanungay no makaala kay iti sakit yo iti kastangan aramidin yaw. Kasanumat nga min tatang. Santulan na lailo kanyak ni Cardon no nakainom. Ha? No kasjay amabartag. Nakalalailo kanyak. Awagan nakpay itihani may love so sweet. Ay nawaw. Ngam no saan nakainom. Di nakpagan ano tatang. Birbir nga san naklatan itinagan ko. Nakaungungot pa'y kanyak. Iso panunot ko kanayon ko abartakan. Iti kasta kanayon mat analailo kanyak. Ay. Kasano no makaala kayo iti sakit yaw iti kastangar aramidin yaw? Tatang. Ay, isardeng yon iti kastangar aramidin yaw, Mirna, ha? Ang mga no agbalaw kayon tao ka dan sakit yung agasawa. Di ta kayon tumutan ngagbabaway. Ni, apay ngay lakay. Agan ano kan? Kakapsutak. Marigata na kagagangas. Anya, ay ko, itaray ka lang nga ni ospital lakay. Sana barang sumaya tumatla ito madamdama. Ay nasaan ka di anatangkan ti ulom lakay. Mapantay di ospital. Saan ko nakmat? Mga alakaman gindi ti danom. Uminumaklatan iti danom. Barang agkalmatirik na. Mga noon da ito lapudot ti panawan. Iso akas ti marikrik na ako. Ay saan? Basta mapantay di ospital. Mabiit lang ang tamapanak mangayab iti tricycle a pagluganan ta. Da kayo ka diti asawa ti pasyente, Mrs.? Uwan doktor, siyak nga rod. Anya ka diti sakit ti asawa. Sigun iti x-ray na. Ada tama ti barana. Anya, sa dinungay nga ta tinakaalaan na iti dayta, doktor. Agsigsigarilyo ka diti asawa. Ay, kwa, saan Umininom ka di iti arak. Ay, uwan, doktor. Nalabit aga po iti kanayon na apanaginom iti arak. Isu natamaan ti barana. Ha? Ay na, Diyos ko. Ang maagasan pa'y ka diti asawa, doktor. Mabali na maala pa iti agas. Gamjak may pasigurado 100% ti panakagas na. Kaya narumbang laang ay sardeng nanti aginom iti arak. Iti kasta, agbali na nasalon at ti barana. Maminsan pa'y anapanaknakan at ibabawi kat kanayon nga adda iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw!
para iti script ni Jovi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.